Täna ma tantsu peetakse tõepoolest noorte pärusmaaks, aga kõik minu sõbrad ja tuttavad, kes sellest vähegi kuulnud on, on pigem toetaval seisukohal. Küla vahel seal väike töökaamine ikka käib, aga selles suhtes kõik on positiivne. Tegelikult vanus ei ole mingisugune argument, vanus on lihtsalt number, et tänava tantsuga võivad tegeleda kõik. Minu kooli ajal kiusamist esines ikka ka. See oli, poiste puhul oli see peamiselt füüsiline vägivald ja ikka tugimine ja nõgamine ja tüdrukutel võib-olla siis rohkem sõnaline. Kui minu laps peaks langema küberkiusamise ohvriks, siis ma püüaksin välja selgitada, mis on selle põhjus ja aidata tal sellest situatsioonist välja tulla. Ma aitaks igati pidida kaasa, et seda enam ei toimuks ja eks ta hakkab perekonnas pihta. No eks siis tuleb võtta meetmed moodsas kõnepruugis, kui esineb küberkiusamist. Ehk kõige parem muidugi on siis, kui selle suudab ära hoida, ehk lapsele enne juba selgeks teha, kuidas küberruumis käituda, ehk kuidas järgida küberhügieeni. Sest ega nutitelefon või nutindus kui selline ju kuhugi ei kao. Ehk olukord tuleb lahendada võimalikult väheste kahjudega. Et sotsiaalmeedia kanalites valitseks sõbralikum suhtumine, peaks alustama kodust. Et tegemagi lapsele selgeks, et õelus ja teravad ütlemised teiste pihta ei ole hea. Ehk ma arvan, et üldine kasvatuslik taust, üleüldine sõbralikkus, tähelepanelikkus nii tavaelus oleks vägagi päevakohane, ehk see siis kanduks ka üle nutimaailma.